N1 er stoltur styrtaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin, þar sem stjörnurnar verða til. Lili, frábær 3. marka sigur á Íslandsmeistarum FA og þetta var nú kannski öruggara heldur en tölnir gefa til. Já, þannig. Við tókum ágætis völd og leiknum bara strax á fyrstu. Náum að halda þeim bara út leikinn. Virkilega ánægð með það að með að hvað byrjunum var góð, við náum að halda dampi og gerum það held ég bara mjög. Talandi um þessa byrjun, þið byrjuðu bæði fyrri hálfleikinn og seinni hálfleikinn gríðarlega vel. Náðu 6-1 forystu strax í upphafi og þeir bara verið að taka leikhlé og eiga raunin engin svör. Nei, ég meina þú ert kominn í svona leiki þá því ég ekkert að fara að bíða eftir hálfleiknum til þess að byrja. Það verið að byrja bara strax á fyrstu. Og við gerum það vel í dag og hættum aðeins að keyra á tímabili seinna hálfleik, þá svona náður aðeins í raskatið okkur aftur. En við vorum sem betur fer með púst til þess að klára þetta. Já, byrja þessa leiki í úrslakeppninni gríðarlega vel og svona gameplanið virðist hafa verið að keyra á það og er það bara sama upp á teiningum núna? Við erum bara þannig lið að við viljum bara keyra, við viljum hafa hraða. Auðvitað er það aðeins meira mistök en það henta okkur ágætlega. Við erum ekkert að fara að hætta því, það er búið að ganga ágætlega núna í fjóruleiki í úrslakeppninni og gameplanið virkar, þá fer ekkert að breyta því. Þeir ná svona sækja þarna okkur undir lokin, var eitthvað farið að fara ykkur? Nei, mér leið nú mjög vel meðan ég hekk inn á vellinum, en leið og ég fekk þetta þriðju tvær, komin út og komin hérna, þá var ég undir stúkunni, ég gat ekki orðað þetta. Þannig að meðan þetta inn á vellinum, þá leið okkur bara það vel og, mér fannst við þeirra með tök á leiknum. Bara eitt leikliðan í lokin og ná skinsamenn í sóknarlega, það var alltaf komið. Þú maður að tala um stuðningi sem þið fáið á útivelli, þetta er óborganlegt fyrir ykkur. Já, vinur, svona er HK fjölskyldan og binnamenn er komin tilbaka og það er nú eina ástæðan fyrir að maður kom í hennar klúbb á sínu tíma, þannig að ég er svo ánægð með það. Það verður geggjað í dyrunni svona fimmtæði.